Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadawog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon po sa Tuya Gabos. Ngunyan na Lunes, 23 de Hunyo, taon 2025. Minarespeto na naman po ang sa indong lingkod asin ang tropa sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Kasabayan ng paglaom na sana po yaon na igonanin resultang marhay. So maghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagsakripisyo, diskarte, asin iba pa sa paagikan sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak ipasasalamat sa mahal na amang Diyos. Bicol Target na tabian sa indong naantabayanan, nagalaom na yaong po kamo dyan, nag-aantabay lamang. Siyempre, ang satong amigo, salamat ta talagang dayo foot ini. Dawa sarok na sanang nag-antabay. Jason Gomez Puyo, the second. Alaga. Iyon na, idiretso tanan ni tayo nang nakatuodan tapading Diyon, tabi. Yan. Sagkod kitang alas 5 hapon, kumusta lamang paramdam tabi? Igwa lamang sa Legazpi, Arbay Daraga. Ang numero ko 0942670195. Kadakol ba kasubago? Nagte-text, nag-upload. Sige daw tayo, paramdaman lamang. 0942670195 and 096607301115. Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang ni Pio Fernandez. Ano lamang ang pinaghanda dyan na pamanggihan or pinagsasaramaan sa pagmimerienda. Ibanan manindo kami sa paagikan pagdangog kan informasyones dyan sa palibot katuwang taan Mega Force Patrol pading Jomar pading Al, siyempre sa pangenot kan samuyang Chief Reporter Sir Jimmy N. Pading Jimmy with Joshua Bino and Angel Mustaza, Karen Nicole Ala, Manibela Henry Mata, sa Master Control yaon dyan si June Napolis, katabang si Casey Tanay, and sa muyang OJT from Camarines Sur Polytechnic Colleges, Nabua. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balerana, Nicole Angloriani with Jimos Barrios. Sinda po ang minaso rumada kan istorya, yan ang nagkakadarangog nindo sa news break asin major newscast. Inagkakabara sa nindo sa samuyang social media news portal, ang DCGB News Online. Mantang si Jerome Nico Martinez sa IT, para man sa broadcast kan DCGB Worldwide Netwide, siya man ang kasabay ta dyan, Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Good afternoon, tabe. Oy, salamat sa ikaduang paraan tabay ta ining Tagaligaw City. El Viajero 4498, maray na hapon tabi sa imo. Sa Tahian, sa likod kan Divine, uy, maray na hapon tabi dyan sa likod kan Divine. At Tahian, yaon dyan sinda Ate Vans and Ate Ems. Ate Vans and Ate Ems, maray na hapon tabi sa ino dyan. Mga noring darahong ko dyan so sa kuyang Sarwal,
ta napuknit so botones sa biruli. napuknit safety kami so botones sa biruli. Ipatahi ko lamang dyan tabi sa Indo. Botones man sana. Ginabring so biruli. Napuknit. Marita na ako so botones sa irarom kan kama. Usaro kong short. Bata tulo na sa ng short ko. Arin mas barato. Mabakal kang short o mapatahi ng biruli. So, patahi ka ng biruli. Taburo barato. Marita na ako sa botones. Duman sa sirong kan kama. Darawang ko dyan sa Indo tabi Ate Vans and Ate Ems. Ipatahi ko lamang. So, botones. May istorya kita sa luwas, si Kumpadring Al. Al Armario. Okay da ho, okay. O di sige darahon ta dyan mga noorin. Ida Ate Ans, uda Ate Ems. Al Armario. On the spot report. Kumpadring Al, Diyos marhay na hapon tabi, go ahead na. Salamat pade maray na hapon, first time in Legazpi na katarauanan nin school bags as in mga school supplies and mga elementary students digdi sa Legazpi na pagkakalkulong mga 25,000 sa mga public school. Iyo ini ang kinonfirmar na niya ni Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. pagkatapos na naprobaran ang budget kaini kaan mga tuminalikod na aldaw sa sanggunian panglunsod. Natatandaan ta na saro ini kaan pinagatukar sa sanggunian palunsod sa paagi ni City Councilor Lau Beltran, yung ang chairman kan Committee on Appropriation, asin ini inuyunan man kan entero haros na mga pagiriba sa sanggunian na palunsod dahil sa benepisyo man ini kan mga magurang lalo na kan mga estudyante man na magkagirian gianan man lamang sa saindang mga gastoson sa gamit eskwela. Susok sa informasyon ni Mayor Garbin sa mga masunod na aldaw kung dahil naman abuton kan sa iyang turno sa sagod na sa nabaga sa Lunes o sa Domingo ang sa iyang pag-tener digdi sa City Hall, posibleng si incoming Mayor Hisham Ismail na kani. Asin ang ibang mga pag-iriban sa sanggunian na palunsod ang ma-distribuer sa mga iba-ibang eskwelahan. Yaon man ang Department of Education sa siring na plano. Tabi pa di sa mga masunod na aldaw. So, kumpirmado na 25,000 po sa menos na mga elementary students sa mga public school ano tatarawanan in school bags, iba pa mga school supplies digdi sa 70 mga barangay kan Legazpi City. Iyan kumpadring Al, naroromduman ko before we part ways sa report nagigurumduman ko may report man managad kan it's either yata or si Angel kaidto na yan man ang gada ipig ko pasar pa sa nasasanggunian ngunyan it's a reality. Tapos gabos talaga sa public schools daing pili. Yan. Daing pili kini pa din sa 25,000. Yo. Na mga estudyante ang sumada ka ni. Lalingawan ko lang sa figure kung piraso na-aproban. Pero romdomon ko ini na saruin ni kan itinukar man ang gad sa sanggunian palunsod. Tapos, kung tama pag-romdom ko pa, kumpadre, tabi ang laog kan bag, tibaad may magreklamo naman, iba nga sulaog kay, iba sulaog kay ni, depende sa grade level palan. Tama, yan. Depende sa grade level. Depende sa grade level. Yan. Taara mo naman sana ang mga nagpapara, suday na sana bagang kaniguan, na si Suru si Rip na sana. Tinawan ka na, nagpapara reklamo ka ba? Dahil so nagpaparakuan baga sa Facebook.
Ay, Naburbantay na sanan maski kon ano-ano. Oo. Nagigibo ka, nagikarahayan, Oo. nahiling pa. So, diferensya. Iyo. Okay. Okay. Matawa, magarog ka. Okay, yun na, yan tabi ano, per grade level, kaya iinda ko nalaw sa plano na depende sa level kang grade kan aki, anlaog kan bag. Iyo, yan ang parte kang plano tabi pa din. Mhm. Siyempre, aram naman yung dayan ko na ngayon para sa grade 1, grade 2, Yan. grade 3. Oho. May mga sa kurit-kurit baga kang papel, ardo man taga to iba man. Sa grade Yan. 1, tarakula. Oh. Sa grade 2, tarday sa dahi. Oh. Aragagan. And the good thing of it is that saro ini sa mga component kan halangkaw na standard na in a short period of time na nagkapot nin pwesto si Alkalde Abogado Pido Garbin Jr. gulpi talaga na hilingan na daika ito na sa halawig na panahon nagkapot ibang administrasyon diyan iba matindi ang bungkaras. Oh. Ay, sabi pa dita. Ayun ini, sabi nga ni first time in Legazpi na kumbaga tawan gabos na tangani na Iyo. daing Masabi. na reklamo. May ganun materm. Ano man nga ning klase nga ning madali nga mapunggol so siper mapunggol sa Mario Joseph man. Ay nako. Sige. Ay, importante, may asahan kita. Yes, Sa mga oho. masod na daw, kung bago man niya na simana, baka sa sunod na simana, iyan ang expected na i-release na yan sa iba-ibang mga eskwelahan. Very good. Iyan pa rin ang informasyon, digdi giraray, halay sa City Hall, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadreng Al. Tabi one of these days, okay, kung ngunyan, kung abuton o sa mga maabot pang kwantabi programa. We are always present on your program morning and afternoon at Claveria Masbate. Maray na hapon dyan sa mga taga Claveria and yung mga taga Sagpon. 4085-4085, good afternoon. Ate Vanji databi, bakong Ate Ands, bako Ate Vans, Ate Vanji, sige tabi Ate Vanji, good afternoon dyan sa Indo sa tahian sa likod kan Divine. May dagdag na istorya si Karen Nicole Ala, isihuntaan sa iyang detalye sa manadara. Karen Ala on the spot report. Karen, Diyos marhay na hapon, please go ahead na. Thank much, Sir Tio. Sa dagdag na itong bareta, prioridad na sa mga aldaw na ini ni Administrador Provincial Dr. Cedric Taet, natutukan na ang mga dapat pang pinirmahan na dokumentos kan gobyerno provincial kan Albay bago inibubaba man sa Kapitolyo sa petsa 30 katapusan sa pakipaghuron kan District Revenue Provincial Administrator Dr. Cedric Taet. Gilaray na itigli-itirar kayo sa mga taga-Kapitolyo na prioridad niya ang daipagpakaturugon ang mga papapirmahan sa iyang opisina, lalo na Sir Tio, ang pagpirma sa sweldo kan mga taga-Kapitolyo, pananing daiman magkaw sa digdi, nin pagkapendente sa proseso, halaga nagpagirumdong ini sa gabos na mga empleyado na ang mga dokumentos na sa nasabulay na ini, anong kan mga naging akomplishmento asin ipigkondusir sa bulan ng Hunyo, an sa iya na sa nampipirmahan, sa kadahilanan na dain na ining magkakanilong autoridad pampirmahan, kung ano ang mga masunod pang mga plano kan kada opisina sa sunod na bulan, dahil ang tasusog na mismo sa iya, bako na siya sa alas 12 min utos sa sunod na Lunes, petsa 30, ang provincial administrator na magpipirma pa kaiyan, mantang siniguro man ni Daet, na strongly coordinated ngunyan sa mga department heads as in empleyado an sa iyang magiging padumanan o whereabout, tanganing bago man ini umali sa pagka-administrador provincial, at least, kumpleto sa pirma ang gabos na mga dokumentos kan presenting administrasyon, kan gobyerno provincial, kan Albay. Day mo na hiling kong iyaon pa sa mga gamit ni Sir Cedric sa opisina. Actually, Sir Tio, pag-vlog ko naman, wala na sa mga certificate, sa mga picture frame. Day mo inapot kong nata. May masalida na baga. Ano andaran na sa napag naglog? Sarong bag na sa nang sa date. Roger to that. Buda may notebook man na ya. Oo.
Yun na sa naso yaon duman. O di namimirma na sa napalan siya Roger. so dapat na umagi pa sa iya sundo petsa 30 alas 12 an udto. Opo, Sir Pio. Roger to that. Sige. Yan ang report, Karen Ala, Distributing News. Thank you so much, Karen. Karen Ala. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Diretso kita kan informasyon. Jimmy Nasalita. On the Spot Report. An samuyang chief reporter si Pading Jimmy nasa linya. Chief Jimmy Padi, good afternoon. Yes, sir. Salamat tabi tadi kepada San ini kan baretanya to ka subago sa Purok 7 San Vicente Libon kataning na barangay kan na barangay Burabod kung saan na inot na niya tong na interview ka subago si Kagawad George Lumibaw na may kahabitan man giaray sinda sa sarong purok sa Burabod and di ba lalong dahilan sa itong na haros ang description kan mga taga-NGB durante kan nakasabay ko siya nakalaog sa tulaka tungalang taon na bulod tabi pade an estimate mga 4 na palapag an langkaw tabi an rarom pade duman sa ground ngunyan an issue na panibago pano itungunyan ki tubig tanagaparauran baga ngunyan sa ibong kan siring na sitwasyon an kaaditan sa limestone an irarom kan palibot kay itong wall kay itong naluho na linuho na bulod an problema kung mapalbag ini mabring ka naman tabi pa makarog ka nangyari sa Burabod Libon Yes, na nabring ka nawasak so ngunyan kahuro ngunyan ang purtahan ka ito pinasararahan natin jadi itu langsang na ang pintuan katong luho an may kaaditan sana yun na kung niiningani mabringka kuning ka sa igwana naman bata sigan linog-linog baga kung igwanin mga makukusog na pagpuran pagkatapos ka na aktibidad ka so bago duman sa sitio Kigasang so groundbreaking ceremony nakahuro niya to si Mayor Das Maronilla incoming board member elect na 3rd district sigun sa iya kay paman ki-closure kaya an investigasyon kay ni kaya nagsurat sila sa National Historical Institute and DOE MGB National kaya kasubago ka nakahuro niya to sa Kagawad Lumibaw may taga MGB National nagpasiring digdi nan katuyan laugon ito kundi dahil nalaladay kayang laugon nga ni tabi pa ta peligroso ta vertical pati ang pag-anluho kaya man sila nakalaog dahil sa panoki tubig ngunyan ang bagay na ini sigun kay Mayor Das Maronilla nasa basta importante naka-report na ini sa mga ahensya na in charge iwan pigahalat ninda ang final investigation tangugon niya to tabi pa di ang sunod na interview niya to sa Municipal Engineer Canlibon si Engineer Sirano and kay Mayor Das Maronilla. So basta mag-declare po sila na sa close investigation na gawin permanent history. Actually, napadala kaming surat na sa National Historical Institute. Mayor Das Maronilla. Damadik talaga si Dama Ailing. Yes po, pati yung sa Department of Energy. Yung ito, yung titingnan talaga nila yung line na ito. Coal po, coal. So as of now, so may ongoing pang investigation. Napadala kitang surat sa mga concern na agencies para mag-investigar talaga. So Hindi pa po tapos yan. Hindi pa po tapos. Hindi pa po naman sinadya doon. Until talaga lahat ng agencies makapag-prove kung ano talaga yung line up out, right? Oo po. Okay, so ano ka na sitwasyon may
o dahil makakalaog na duman. Hindi na po. Anong binukod duman na permanent sa araw? Garo stigate po ang nilagay para di mo po just in case may di magka-equal aksidente. Kung so ma-investigator team na ang pwede maglaog. Aro ka ni engineer palaog ka kita sa tagot. Nagura na nga rin kita ko niyan. Aro ka itong paano nakitubig itong solo ko. Dahil daw din posible na mabring kayo. Tapos nag-unlimestone baga ang karakteristik na natutunaw yan. Ang assessment naman ng MGB day naman po, pero we'll verify with them kung ano pang further na yan. Even kasi permanently closed na yan, chorus din ang life. So talagang mapapanood tubig ito. Okay, so may peligro mangyari sa mga residente dyan sa baba. Ano dyan, we as operation of the MGP, pero Okay, so yan sabi pa rin, ang municipal engineer and si Mayor Das Maronilla. So MGB digdi sa lokal niya to, Oo. ang sabi taga kay to, wala man da nakuha, and aligado, ang nakukuha digdi coal na ababa man sa naan balor, Mm-mm. kung ita pa, kung sa ngaran ni negosyo. Ang makangalas, sigun kay Mayor Das Maronilla, natatanagdurar nin tulong taon. Yes. Tapos, natataw minabot sa puntong arog kaan kararom. Mhm. Ano ba yan nakuha digdi? Ano, may nakuha o dae? Yeah. Yan ang dahi pa nasisimbagan. Kaya dahi pang closure, ang siring na bagay. Tan gusto kan na incoming board member, kan 3rd district, kan Libon, pagkaigwanin in-depth investigation and baka paluwas kung ano mananggad ang kasimbagan duman sa mga kahaputan base duman sa saindang surat e pindara sa DOE sa MGB National as National Historical Institute abi pa de. Oho, by the way, as backtracking giraray kumpadre, anong grupo, organisasyon o negosyo ang nagkalot kayan over? Ay man nga ni na-establish pa rito, duminurulag ito. Ayun, duminurulag. Kaya daining maimbestigaran kung tadaining entity na bubukudon, not unless na igonin tawod dyan na taga dyan na nakasabay duman sa grupong ito na may pagkaaram over. Oho. Yan, sana Kaya gayon sa kugunyan, open-ended pa sa investigasyon. Correct. Yan. Ngunyan, kung mo open-ended pa, dahil pa yan masiselyuhan gayod, igwa ni panibagong problema. Ta napuno na kumbaga sulatan, napuno na, kung magsarumsum na andyan sa daga, mabring ka yan. So nasa pagtaraning ka, delikado na naman. Delikado pa dito. Hintro, kan San Vicente ang tatama, sana daiman. Roger. Mhm. Tapos part kan Burabod Giraray. Roger. Mhm. Oo. Sige. Yan di pa de, ang kasugpon ka na buksan niya itong istorya kaso bago, hali duman sa Burabod, Libon, Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat tabi, kumpadre Chief GB. Jimmy Nasalita, on the spot report. Yan, may mga istorya kitang tutukarong kasarabay na po yan within the program o kunday sa aga. Sa Tingog Kadbanoan or sa Bicol Target. Mentras tanto, may mga hanap buhay kita. Oras Pilipinas, alas 4:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Ingat na tabi kita ngunyan, John, sa mga kung ano-anong nagluluwas sa Facebook. Manungod ining giyera sa Iran, Israel, budakan US. Ano, John? Kung ano-ano na nagbuburotwa na informasyon dahil nasabot kung arin ang tama o sala. Saro pa ining may istorya ng sinarado na kan Iran yung Strait of Hormuz. Pero dahil pa man ako ning nakukunyang kaano, yung mga nagapaluwas ng mga bareta baga ano, kung ano-ano nang pigo-post. Tapos, kuha na sana, please, sa mga oras na ini na ang world security is hanging almost in the balance, please rely, sa mga parantabay ta, please rely sa legitimate news outlets online and sa radyo na mga nasa mainstream tabi sa DCGB and among others tabi. And so mga midbid din dong yaon yan sa online na igwanin integrity talaga buda kredibilidad. Maski ano nang nagluwas yun. Na mahadit na kung bakong very discerning kunyan nagbabasa. Never tabi mag-share nin informasyon na igwan nagluluwas na so Strait of Hormuz sinarado na da. Iyan na Strait of Hormuz. Remember tabi bago pa man nagdakula ining istoryang ini, nagpuon pa sana so pagbinalyuhan ning missile kan Israel buda Iran na natukarta na ini duman sa tingog kan banwaan na nyako saro sa vital na supply route ining Strait of Hormuz, body of water iyan. Pasimplon ta na lang, magkataning na barangay, igwaning sapa sa tahaw, creek or river, naan may control su Iran. Pag sinarado ito, day na, nag-aragi duman sa body of water na ito, ang mga darakulaon na barko, na may mga darang oil, gabos-gabos, nahali sa Medyo Oriente, gabos. Pag sinarado ito kan Iran, wala na. Tabi, yan. Pati so airspace, sa bagay yung airspace talagang sarado na, Iran and Israel, Nung yan may nagluwas na sinarado na sa Strait of Hormuz. Pag sinarado yan tabi na Strait of Hormuz, igwaning epekto yan, individualmente sa satuya, and as a nation na sa kinaaban. Ngunyan, ang very latest po tabi, day pa man, maski sa CNN, day pa kitang nakukuhaan, Fox News, Al Jazeera, and yung mga sources ta deep within the internet, day po ni nagkukunyan magka ng mga credible, legitimate na news agencies. Inda ko sa natabi, pardon my ignorance kung igwana,
Pero insofar as susatuya man na pag-uugid, day pa man sinara ang Strait of Hormuz. Kapag sinara yan, apektado ang trade route kan international na merkado sa oil. Yan, tabi ano. Ngunyan, may nag-text sa tuya, ngaya paki-update kan gerang iyan. Pero sana day po kamo magsawa. Bako ining basta-basta po paano. Ang very latest is, ngunyan na aldaw, nakatalaan na magduma na dyan sa Russia. So, foreign minister kang Iran. Inako niya ini in open public sa sarong press conference duman sa Istanbul sa Turkey. Sa sarong prensa na it was beamed live sa bilog na kinaban. Russia, sabi kan foreign minister kang Iran, kung sabi ko, ang Russia ngaya amigo mi. Maduman nga ni ngaya ko saga, referring today, maduman na ngaya ko ki Presidente Vladimir Putin, tapag hururan mi na ngaya ang mga opsyones kung ano. So dai pa man, kita ning nakukuha na good na istorya kaan kung naghilingan naman agad, so foreign minister kan Iran, buda si Vladimir Putin, presidente kan Russia. Ang Russia saro sa mga superpower man militarily, nuclear capable country, kaapil kang Iran. In open public tabi, inako na kan foreign minister, Russia is a friend. So Premier Ministro mismo kan Iran ang nagtarang kaan tabi. Ano? Yan ang kwan ang ining pahayag na mismo in open public. And dai pa man tabi, at least as of now, dai pa man i-spill over ang konfrontasyon militar tabi. Dai pa man nag-spill over. Solamente ang epektong pinag-aantabayan ng ngunyan kan bilog na kinaban is sa ekonomiya kan bilog na kinaban. Apektado kita kaan tabi. In what way? Yung supply kang krudo, kang petrolyo, numero 1 yan. Naglangkaw na sa presyo baga, malangkaw pa in sa mga masunod na aldaw. And pag naglangkaw ang presyo, kan petrolyo sa kinaban na merkado, duro-diretso na po yan. Domino effect na po yan. So Pilipinas nga ni ibaga naghanda na saro sa mga pinag-question ka ito in open public ni Congressman Joey Salceda kan 2nd District, saro sa mga component kan sa ayang paabot na impormasyon sa Palasyo Malacanang is to prepare the agriculture and the transport sector sa pagikan pagtaon ni na subsidiya sa petrolyo. Yan. Iyon na baga, nasa bareta na ngunya, nagkakadarangugta na sa radyo, nahihiling sa TV, nababasa sa dyaryo, sa mga online newspapers, na nagre-ready na ang Pilipinas sa pagtauning subsidiya sa mga driver kang pampublikong lunadan, buda sa mga farmers. Saro yan. Tabi na pinaghandaan ng yan. Now, may nagkukunya sa tuya, what happened? Ano so nangyari? Kan kunyan, Domingong mag-alas 10 ning aga, alas 2 nin maagahon man duman sa Iran, iyon na ito baga, na dagog da dito sa bareta, sa TV nahiling na binumba na kan US, sutulong mayor na nuclear facility kan Iran. Pag sinabi tang nuclear facility, either na research facility yan, enrichment facility, or nuclear arms facility kan na Iran. Binumba na po ito. How did it happen? Arog ka ini. Ang mantang nag-meeting duman sa kunyan sa White House, sa situation room, sa war room, so presidente, so vice presidente,
mga opisyales kan Persas Armadas, Central Command, Joint Chief, CIA, Pentagon officers nagmi-meeting. Pinagtaon na ning go signal ni Presidente Donald Trump. So pigapod na package yun package. Ining package. So enot bagang kunyan, enot bagang nagruluwas na informasyon. Anom na B-2 bombers. Anom. Ngunyan nagluwas na gari pitong mga B-2 bombers. Ining B-2 bombers, iyan ang gerang eroplo, panggerang eroplo kan Puwersas Armadas kan US na dai na didetect nin ano man na klaseng radar. Yan. Igwa sa naanin pinag-switch dyan sa indang kunyan kung sa auto dashboard, i-switch mo sana ito, dai ka na madidetect. Yan. Kang anong man na radar. Ngunyan, naghali itong pera ito garaw basta 7 naglayog hali sa Missouri sa Estados Unidos, State of Missouri airfield, military airfield. In the dark of the night, matangang banggi ang apod ninda Operation Midnight Hammer. Matangang banggi yun huminali. 17 oras ang kinunso mapasiring sa Iran and 17 oras naman pabalik. Almost 36 hours. Non-stop flight. Iyogon mo andyon. Uminagi sa airspace kan nagkakaperang kontinente, nasyones, including Europe, parte kan Europe, on a very limited airspace na safe. Dahil nagkadiretek ito dyan. Mala, sabi naman sa press conference na ginibo kan Sekretaryo kan Defensa kan Estados Unidos de America, si Sekretaryo Pete Hegseth. Tapos so sarong general, so Joint Chiefs, so general, 4 na star general. Sinabi nila na dai lamang yun, mga tugang, ning ano pa man na putok ning ano man na klaseng panggirang armas hali sa Iran ang binuhian na nagsabat lamang sa grupong ito kan mga bombers kang Estados Unidos de America. Gustong sabihin talagang completely, totally blinded yung defensa militar kan Iran. Nahihiling yan duman sa kunyan sa laog kan war room kang White House. Ining war room saro yan na kwarto na yao na bunker yan, military bunker, heavily protected. Dahil yan maapektaran ng nuclear weapon, biological warfare. Yao na gabos, may medisina, may gabos na, pagkaon gabos, situation room. Nahihiling kan yaon duman gabos, lalo na kang presidente sa dakulaon na screen malinawon in high definition, real time, an aktibidades. Sain man na parte kang kinaban. Soldados ka, operatiba ka, Navy SEAL ka o SEAL Team 6 ka, Special Forces ka, igwa kang camera, diyan sa kalo mo, sa helmet mo, sa Kevlar helmet mo, nahiling an hero mo, live, real time. Duman sa White House. Yan, pighilingan. So, balikan ta itong so, grupo kan mga B-2 bombers. Igwa ito ning daradarang tigduruwang bunker buster na bomba. Itong B-2 bombers, igwa pa ining kasabay ang inbuelto duman na grupo sa operasyon, 125 eroplano. 125 airplanes. Pero dahil man nangangahulugan na, itong 125 grupo sa sarong lugar sana, dahil iba-iba yan na lugar na kadestino, naglalayo, gabos, nagbomonitor. Pati cyber warfare ginamit kan Estados Unidos de America. Ngunyan, itong sa mga B-2 bombers, iguning nainot man na fighters, paglaog naman sa airspace ng Iran, nagkaiguaning primerong suppression fire. Iyan na suppression fire, gustong sabihin kaan,
pinagduduunan niya sa mga kalaban na dain na makapaputok in kaso suppression fire. Pagkatapos na kan suppression fire, laog na itong bito. Bang! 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 Umos! Heavily damaged sa mga nuclear facilities kan Iran. And napira ka itong grupong ito, igwaning dikoy panglansi, linansi sa Iran. Igwa maning grupong pinalayog na nag-agirig di sa Guam na tuyong nagpahiling sa satellite. Buda sa mga radar. Tanganing day mahiling, ining so nag-agirig di sa sarong area man kang kinaaban, airspace, na iyo so nakapenetrate duman sa Iran. Arog po kaan ka tindi, gabos iyan tabi, ibinulgar duman sa press conference kan, Puersas Armadas, Joint Chiefs asin kan Secretary kan Defense kan US na si Secretary Pete Hegseth. So that's the story. 17 hours naman na pabilta. Hali sa Iran, pabalik sa airspace kan Estados Unidos de America, refuel sa itaas kan kalangitan. Sa pang istorya bago kita magturo tiripuasan mo niya na pagkahapon nasa linya man si Pading Jomar dyan sa 1st District. Pading Jomar, maray na hapon tabi, go ahead na. Salamat Pading Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Back to Mother Unit, poon sa Lunes, ang gabos na permanenteng empleyado kang city government kan Tabaco. Ini an ipiganon siya kasubago ni Mayor Crisel Lagman sa pagkatapos kang flag raising ceremony kung saan sa iyong sinabi na itong mga department heads asin mga permanenteng mga empleyado na pigarasan niya sa kung sain-sain na bako man talaga ito ang halimbawa Mother Unit ninda magbaralik na sa Lunes duman sa dati. Yes. Kung saan talaga ang assignment ninda according duman sa papeles, sa dokumento. Ini sa pagsasabi na dapat na matawan man pagkakataon si incoming Mayor Ray Bragais. Yes. Na mag-reshuffle man kan sa iyang mapapagkakatiwalaan kung saan na trabaho niya gustong ilawog ini mga permanenteng mga empleyado kang city government na arog man kang ginibo niya kan siya magtukaw bilang alkalde. Yan. Sigun kay Mayor Crisel Lagman, kung Lunes, gusto niyang mahiling sugabos na empleyadong permanente, dumanak kung sa insinda ang tunay na assignment. Yan. So mga casual, mag-file na kang resignation. Yun. Sa na effective July 1. Bahala na si incoming Mayor Ray Bragais kung ako sa resignation ng mga casual. So mga job order, bala naman nga kamo kung ako i-retain ka mo. Dahil man hindi kayo po mag-resign. Tapos ng kontrata ngayon nito sa katapusan man. Yun. So, nasa sunod ng administrasyon ngayon kung kamo i-retain sa saindong mga posisyon bilang job order sa status na job order. Siring pa man inako ni Mayor Crisel Lagman na igo siyang ipinagrekomendar kasubanggi dahil ang kasubanggi nagkaulay ando nagkatagman sa okasyong kanliga ng mga barangay. May ipigrekomendar siya kay incoming Mayor Ray Bragais na mga personahes na dapat na ma-retain, dapat na sa mga permanent employees Pading Pio na dapat na ma-promote kung ano pang mga maibugtak kung sa ina posisyon na susog sa iya, yun ako dapat niyang ginibo kaya lang inarabot na kanban na bakla mga maikonsiderar ni incoming mayor dahil ang taan mga tao dang ito aram ka na alkalde na hasang-hasa na sa mga trabahong pagkakaputan kan mga ini. Kwalifikado pa. Roger, kaya lang dahil na nagibuhan pa nin remedyo kan alkalde dahil nabot ka na election ban, nagsimbag man da si incoming mayor Ray Bragais sa iya, no problem mayor. Sana ngaya mangyari ito na sabi ni Bragais na no problem itong sa iyang mga rekomendasyon. Roger. So hanggang duman na lang una, ang mamumroblema talaga digdi sa kabos sa mga job order. Yan ang report. Jomar Bian, DCGP. Thank you so much, Pading Jomar, sa dagdag na istorya halip man dyan sa Tabaco City. Salamat man kasi do pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay.
Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa